tidak semua dalam hidup adalah berkenaan sastra. Tetapi dalam sastra semua hidup. Itu. Saya Muhammad Hajib Sarhan dan saya seorang penulis. Saya juga mempunyai sebuah community yang mana mengumpulkan anak-anak muda yang suka bergiat dalam penulisan, iaitu komuniti Pujangga Brunei atau lebih dikenali sebagai Brunei Poets Community. Dan saya juga mempunyai sebuah badan penerbitan yang dikenali sebagai pujanggapress.bn. Mula-mula terdetik untuk menjadi seorang penulis tu sekitar pada penghujung tahun 2015 kalau tidak silap. Jadi pada saat itu saya mula menulis sendiri-sendiri saja. Saya cuba untuk mengeksposkan diri saya dengan membuka satu blog. Jadi dari blog tersebut ramai yang mengikuti dari kawan-kawan, dan sehingga akhirnya saya cuba untuk memberanikan diri untuk menulis di Instagram, dan ternyata sambutan dari Instagram pun tidak kurang meriahnya. Pada saat itu mulalah terdetik, okay, why not aku jadi seorang penulis, why not aku cuba untuk hasilkan buku sendiri. Akhirnya pada hari ini alhamdulillah saya telah menerbitkan sebanyak 3 buah buku, iaitu pada tahun 2017 Melangkah Tanpa Kaki, dan pada tahun 2018 Kitab Si Perindu Tuhan, sebuah kompilasi puisi ketuhanan, dan yang terakhir ini pada tahun 2020 yang lalu bulan Disember kita sudah pun mengeluarkan buku terbaru saya, iaitu sebuah novelet Syair Terakhir. Novelet Syair Terakhir adalah sebuah novelet fiction yang mengisahkan tentang seorang detektif yang bernama Haikal Shiraz, yang mana beliau ditugaskan untuk menyiasat sebuah kes kematian seorang pujangga ataupun penyair. Jadi apa yang terjadi, misteri kematian penyair tersebut, pujangga tersebut, telah meninggalkan banyak tanda tanya dan konspirasi kepada orang ramai, bila mana pujangga tersebut meninggalkan sebuah syair. Apabila disiasat oleh watak detektif tersebut, ternyata syair tersebut mempunyai kod yang perlu dipecahkan, dan itu telah membawa watak detektif tersebut mencari kepingan-kepingan jawapan ataupun kod yang membawa kepada sesuatu yang lebih besar, tidak hanya setakat sebuah kes jenayah, tetapi ada sesuatu yang lebih besar, dan itu saya simpan dengan rapi di penghujung bab novelet tersebut. Novelet Syair Terakhir itu sendiri sebenarnya adalah inisiatif ataupun usaha yang kecil untuk saya menjawab teka-teki masyarakat mengenai sastra. Jadi, tetapi di dalam novelet tersebut saya tidak secara direct memberitahu sedemikian, tapi itu kalau dalam sastra kita lihat makna yang berlapis, kita melihat makna yang tersurat dan tersirat. Jadi bagi siapa yang membaca novelet Syair Terakhir, bila dia melihat dari sudut pandang yang berlapis, makna yang berlapis, dia akan faham bahawa novelet Syair Terakhir bukan hanya setakat tentang penyiasatan kes jenayah, tetapi ada sesuatu yang lebih bernilai dan bermakna untuk disampaikan. Bercakap tentang proses penulisan, alhamdulillah untuk novelet Syair Terakhir saya kira lebih kurang sebulan saya cuba menyiapkan, dan itu termasuklah proses penyuntingan dan sebagainya. Apa yang menarik tentang ketika menulis watak-watak tersebut dan plot ceritanya, saya sendiri sebagai seorang penulis, saya tidak tahu siapakah
pembunuhnya ataupun yang dianggap sebagai suspek. Jadi saya hanya tahu siapa pembunuhnya dan kenapa ia mati dibunuh ketika di hujung cerita. Sebagai seorang penulis sendiri, saya juga tetapkan diri saya dalam mod detektif, iaitu perlu berasumsi dan berteka-teki dengan semua data-data yang ada. Dan itu saya rasa hal yang menyeronokkanlah ketika menulis novelet syair terakhir ini. Pada mulanya ketika proses penulisan syair terakhir, pada saat itu masih dalam bentuk draft. Kalau saya masih ingat, masih dalam bentuk draft. Saya ada kawan, dia datang pada saya. Kebetulan kita sembang-sembang santai lah pada saat itu. Jadi what happened is I asked him to read draft syair terakhir. Pada mulanya saya tetapkan, okey, baca hanya 3 bab terawal saja. And then tell me what do you think. Okay, what happened is bila ia baca bab 1, okey, habis, selesai. Bab 2 selesai, bab 3 selesai. Oh, sebelum itu dia beritahu saya dia sudah lewat dan dia mau pulang ke rumah katanya. Tapi disebabkan membaca syair terakhir, malam itu habis satu buku tu habis dibacanya. So ya akhir baliklah malam itu. When I asked him, okay, kenapa? How was it? Dia cakap, tanya, bro, ya. Cuman aku tak faham macam mana cara fikirnya. Tapi macam mana boleh kau terhasil membuat buku macam ini? Tanya. I asked him again, kenapa kau tidak mau berhenti pada bab ketiga saja? Payahnya, because the way kau tulis satunya buatkan aku curious sebenarnya. Aku mau baca lagi, mau ingin tahu, okey, macam ia je, Ani je, bukannya Ani tadi sini kah? Bukannya macam ni kah? So, orang bagi yang membaca, orang tu akan sentiasa dalam bertanda tanya. Dan ya, saya rasa itu keseronokan dan kepuasan bagi saya lah. Sebagai seorang penulis memang tidak lari sebenarnya menghadapi satu fasa di mana mental block, kemudian inspirasi kering lah kata orang. Memang saya sendiri pun mengalami hal tersebut. Bahkan bukan setakat dalam penulisan novelet syair terakhir, tapi sebelum ini pada karya-karya yang lain, apapun genre karya tersebut, kadang kita ada rasa untuk menulis. You know, to be a writer is not just about your idea yang menjadi modal utamanya, tapi you punya prinsip, you know, prinsip you sebagai seorang penulis itu penting. Bagi saya sendiri, prinsip yang saya pegang, semua perkara akan terbuka ataupun terjadi pada waktunya. Macam lagu kan, indah pada waktu. you don't, for me, you don't push yourself too hard untuk menulis. Just let it, you know, happen. If you want to write, then write. If you don't feel like you want to write, if you don't have something to write, then it's okay. Don't force yourself to write. Menulis tu bukan satu keterpaksaan, bukan setakat satu hobi, tapi penulis tu kita menjalinkan hubungan yang special, yang istimewa dengannya. Dan kita jangan paksa dia, semana dia tidak memaksa kita, kita jangan paksa. Ya. Baik, bagi mereka yang di luar sana yang cuba untuk berjinak-jinak untuk menceburi bidang penulisan, saya mensarankan untuk jangan takut untuk mencuba menulis, dan kita jangan terlalu tergopoh-gopoh untuk menjadi seorang yang berjaya di puncak
menara gading kata orang. Tapi sebagai seorang penulis muda, satu hal yang perlu dipegangnya adalah dia masih belajar. Saya masih mengira diri saya belum pada tahap yang sedemikian di atas, dan saya masih banyak hal yang perlu saya belajar, terutama dari segi disiplin ilmu sastra. Banyak hal yang perlu saya pelajari, sama ada dalam bentuk penghasilan karya kreatif, penulisan kreatif, ataupun dari bentuk kritikan. Itu sangat-sangat banyak lagi yang perlu dipelajari. Dan jangan hanya berhenti pada setakat menghasilkan karya kreatif, tetapi kita juga perlu mempunyai satu pemahaman, skema pemahaman yang lebih tersusun mengenai sastra. Jadi seorang penulis perlu ada sudut kreatifnya dan sudut ilmiahnya, akademiknya, ya, sehingga ia akan menjadi seimbang. Untuk menjadi seorang penulis yang dikatakan sebagai prolific, itu perlu seimbang, antara kreatif dan juga ilmiahnya. Jadi jangan gagas ni orang Brunei, jangan gagas, perlahan. Tani ni perlahan. InsyaAllah lambat atau cepat itu belakang cerita. Kalau negara jiran sekian-sekian, Brunei tidak apa, we have our own rhythm, we have our own pace. Walaupun tani last, tapi tani yang paling the best nanti, insyaAllah. We never know, amin. Andai malam mampu menyingkapkan nista dan kemunafikan di wajahmu, onak duri pun sanggup kutelan. Luruhlah semua cita-cita dan harapan. Engkau sungguh mengecewakan. Tarikh itu tiada ertinya wahai jelitawan, jika sayapku telah kau patahkan. Hanya tinggal indahnya sebuah kenangan, kan ku bawa mati menuju keabadian. Keranda pun telah aku siapkan, buat suara-suara yang tidak pernah kepuasan. Dan abadilah kalian semua dalam tulisan, dalam pusara bernisan kesusastraan. Biar ku tenang dalam keabadian, tiada lagi di mata-mata kalian. Biar ku hilang tanpa perkhabaran, kebenaran pasti akan ternampakkan. Jari jemariku telah habis pergerakan, ilhamku mengering, pena pula kau patahkan. Dan kau pula telah pergi meninggalkan pesan, aku di sini menunggu hadirmu di keabadian. Tibalah hari yang dinantikan, pintu keabadian menjadi keputusan. Kelak kan bersinar cahaya kemenangan, di situ akan terbuka topeng kemunafikan. Jika benar menulis itu keabadian, maka ketahuilah olehmu, aku tidak pernah mati. Tidak akan, tidak pernah. Ini one last kita. Right.